Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom niam txiv sawv daws. Hnub no kuv yuav rov qab los tham txog cov xov xwm kab mob uas nyob rau hnub 12 lub 5 hlis xyoo 2021 no. Tam sim no peb teb chaws Nyab Laj kuj muaj kev kub ntxhov heev txog ntawm tus kab mob no thiab. Ua ntej ces kuv tham txog ntawm peb teb chaws Nyab Laj tso, tom qab ntawd mam tham txog thoob qab ntuj thiab tham txog tej lub teb chaws tseem ceeb uas nws muaj ntau kev phom sij, muaj ntau kev cuam tshuam tej. Hnub no yog hnub uas 12 lub 5 hlis xyoo 2021. Nyob rau hnub no ces peb teb chaws Nyab Laj muaj li 82 tus neeg tau kis mob tshiab ntxiv. Muab los xam uas ib tog hli los rau ntawm no xwb ces peb teb chaws Nyab Laj twb muaj li 610 tus neeg tau kis mob lawm. Nyob rau yav dhau los ntawd ces kuj muaj tab sis kis mob tsis ceev thiab kis mob tsis coob npaum li no. Ces nyuam qhuav muaj li ib tog hli xwb ces peb twb muaj li tshaj li 600 tus neeg tau kis mob lawm, kuj yog kis coob thiab kis ceev kawg nkaus li thiab. Tag nrho cov neeg kis mob uas nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj no thaum nyuam qhuav pib los txog zaum no uas yog cov sib kis nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj ces yog 2131 tus neeg. Cov uas sib kis nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj xwb ces yog 2131 tus neeg. Cov uas kis rau teb chaws sab nraud los ces yog 1440 tus neeg. Ces tag nrho cov neeg kis mob uas tag nrho cov hauv teb chaws Nyab Laj thiab tag nrho cov kis sab nraud los ces yog 3571 tus neeg. Los txog li hnub no uas hnub 12 lub 5 hlis no ces tag nrho cov neeg kis mob nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj no ces yog 3571 tus neeg, kis coob heev lawm thiab. Cov uas tau hno cov tshuaj uas los tiv thaiv kab mob uas yog cov vaccine uas phòng bệnh no ces muaj li uas 887 txhiab tus neeg lawm, kuj yog hno ntau thiab tab sis lawv tsuas yog hno rau cov neeg uas mus tiv thaiv kab mob nyob li cov nom cov tswv cov tub rog tub ceev xwm uas mus zov rau nrim teb uas tiv thaiv kab mob lossis hno rau cov kws kho mob uas mus kho kab mob ntawd xwb. Ho cov uas neeg uas tsis tau cuam tshuam txog cov kab mob no nyob li tej pej xeem tej ces lawv kuj tsis tau hno txog, lawv hno rau cov nom cov tswv uas yuav mus ua hauj lwm tiv thaiv kab mob cov kws kho mob tej ntawd xwb. Ua li kuv yuav muab cov teem lossis yog cov xeev uas muaj cov kab mob no coj los nyeem rau nej sawv daws tau mloog es nej thiaj paub seb ntawm nej lub teem lossis nej lub theem fuv nej thaj chaw ntawm ko puas tau muaj kab mob thiab es nej sawv daws ceev faj, lossis nej kuj paub tau hais tias nyob rau qhov chaw twg muaj kab mob coob no ces nej thiaj li tsis mus rau qhov ntawd thiab. Ua ntej yog lub teem Đà Nẵng, nyob rau hnub no xwb ces nws muaj 27 tus neeg kis tshiab. Tag nrho cov neeg kis nyob rau ntawm no yog 80 tus neeg. Lub teem Bắc Giang nyob rau hnub no ces muaj li 17 tus neeg tau kis mob tshiab. Tag nrho cov neeg kis nyob rau ntawm lub teem Bắc Giang ces 81 tus neeg. Lub thủ đô Hà Nội nyob rau hnub no xwb ces muaj 14 tus neeg kis mob tshiab. Tag nrho cov neeg kis mob ntawm no yog 162 tus neeg. Cov neeg kis mob uas nyob rau Hà Nội no coob heev lawm. Lub teem Vĩnh Phúc ces hnub no muaj 13 tus neeg kis mob tshiab. Tag nrho cov neeg kis mob nyob rau ntawm lub teem Vĩnh Phúc no ces yog 73 tus neeg. Lub teem Bắc Ninh nyob rau hnub no ces muaj tsib tug neeg tau kis mob tshiab. Tag nrho cov neeg uas kis mob nyob rau ntawm lub teem Bắc Ninh ces yog 124 tus neeg. Lub teem Hưng Yên nyob rau hnub no muaj ib tug neeg kis mob tshiab. Tag nrho cov neeg kis mob nyob rau ntawm no yog 20 tus neeg. Lub teem Hà Nam nyob rau hnub no muaj ib tug neeg kis mob tshiab. Tag nrho cov neeg kis mob ntawm no yog 17 tus neeg. Lub teem Thái Bình muaj ib tug neeg kis mob tshiab nyob rau hnub no. Cov neeg uas kis rau ntawm lub teem no ces yog cuaj tus neeg. Lub teem Lạng Sơn nyob rau hnub no kuj muaj ib tug neeg kis mob tshiab thiab. Cov neeg kis mob tag nrho rau ntawm lub teem no yog rau tus neeg. Lub teem Nam Định hnub no muaj ib tug neeg kis mob tshiab. Tag nrho cov neeg kis mob nyob rau ntawm no ces yog peb tug neeg. Nyob li cov teem uas tom qab no ces hnub no tsis muaj cov neeg kis mob tshiab ces kuv tsuas yog hais cov uas tau kis mob yav dhau los uas nyob rau ntawm cov teem xwb. Lub teem Hải Dương muaj xya tus neeg kis mob. Lub teem Hòa Bình muaj tsib tug kis mob. Lub teem Thừa Thiên Huế muaj plaub tug. Lub teem Quảng Trị muaj peb tug. Lub teem Quảng Nam muaj peb tug. Lub teem Đắk Lắk muaj ob tug. Lub teem Điện Biên muaj ob tug. Lub teem Hải Phòng muaj ib tug. Teem Thanh Hóa muaj ib tug. Teem Quảng Ngãi muaj ib tug. Thành phố Hồ Chí Minh muaj ib tug. Quảng Ninh muaj ib tug. Nghệ An muaj ib tug. Tag nrho cov neeg uas tseem tab tom ua cách ly soj ntsuam nyob rau teb chaws Nyab Laj no ces muaj li 67,877 tus neeg. Cov uas cách ly tập trung ces muaj li uas 1,018 tus neeg. Cov uas cách ly nyob rau ntawm cơ sở ces muaj li 27,641 tus neeg. Cov cách ly ntawm nyias vaj nyias tsev ces yog 39,218 tus neeg. Ho ntawm cov neeg tab tom kho mob, cov uas lawv twb muab soj ntsuam lwm ib, muab xét nghiệm uas lwm ib uas tsis muaj kab mob nyob rau ntawm lawv lub cev lawm ces yog 21 tus neeg. Cov uas xét nghiệm lwm ob tsis muaj kab mob nyob rau ntawm lawv cov ntshav lawm ces yog 17 tus neeg. Cov uas xét nghiệm lwm peb uas tsis muaj kab mob nyob rau lawv cov ntshav lawm ces yog 25 tus neeg. Cov neeg tuag nyob rau teb chaws Nyab Laj no ces tseem yog 35 tus neeg qub. 35 tus neeg qub ces kuj ntev los lawm ces kuj tsis muaj neeg tuag ntxiv, tsuas yog cov neeg uas nyob rau yav nram ntej uas nyuam qhuav pib ntawd xwb. Ces peb teb chaws Nyab Laj kuj yog muaj ib qho zoo ntawm cov neeg tuag no nws tsis coob pes tsawg, tsuas yog cov qub uas nyob rau yav dhau los ntawd xwb. Tom qab no yog cov xov xwm kab mob uas nyob rau cov teb chaws sab nraud thiab nyob rau tej lub teb chaws uas tseem ceeb. Nyob thoob plaws qab ntuj no muaj li 12 xuab moos dhau mus xwb, ces nyob thoob qab ntuj no twb muaj li uas 639,153 tus neeg tau kis mob ntxiv, mob tshiab ntxiv, uas nyob rau 12 xuab moos dhau mus xwb, kam muaj li uas 639,153 tus neeg kis mob tshiab tiam coob thiab ntau kawg nkaus li. Kuj nyob rau 12 xuab moos dhau mus thiab xwb ces kuj muaj li uas cov neeg tuag ces muaj li 10,676 tus neeg lawm. 12 xuab moos dhau xwb ces kam muaj li 10,676 tus neeg tuag rau cov kab mob no, tuag coob kawg nkaus li lawm na. Cov teb chaws uas muaj cov tshuaj tiv thaiv zoo thiab uas muaj cov tshuaj tiv thaiv ntau coj los hno rau lawv cov pej xeem lawm ces cov neeg kis mob thiab cov neeg uas tuag ces kuj tsawg zog lawm. Nyob li teb chaws Ixayees, teb chaws Amelikas, teb chaws Askiv, ces peb lub teb chaws no muaj cov tshuaj zoo thiab tshuaj ntau coj los hno rau lawv cov pej xeem lawm, ces ua rau cov tib neeg tuag los kuj tsawg zog, cov tib neeg kis mob los kuj tsawg zog me ntsis thiab. Tam sim no lub teb chaws uas muaj cov kab mob no coob tshaj plaws hauv qab ntuj no ces yog teb chaws India. Teb chaws India muaj li 348,529 tus neeg tau kis rau tus kab mob no. Cov neeg uas tuag nyob rau ntawm teb chaws India no ces yog 4,200 tus neeg. Teb chaws India zaum no yog lub teb chaws thib ib uas muaj kab mob coob thiab tuag coob tshaj plaws nyob rau qab ntuj no. Yav nram ntej ces yog teb chaws Amelikas thiab teb chaws uas Brazil, tab sis zaum no ces teb chaws India ho ua ntej lawm ua lub teb chaws thib ib lawm. Nyob rau peb thaj tsam Đông Nam Á uas yog nyob rau sab Asia no, nyob rau hnub no ces muaj li 11,166 tus neeg tau kis mob tshiab. Nyob li tag nrho cov neeg kis mob tshiab nyob rau hnub no ces teb chaws Philippines ces muaj li 4,734 tus neeg. Philippines muaj 4,734 tus neeg tau kis mob tshiab hnub no. Teb chaws Malaysia muaj 3,973 tus neeg tau kis tshiab hnub no. Teb chaws Thaib muaj li 1,919 tus neeg. Teb chaws Campuchia muaj li 480 tus neeg. Cov no yog cov kis mob tshiab nyob rau hnub no xwb, twb tsis tau hais txog cov kis mob uas yav dhau los tag nrho ntawd. Teb chaws Los Tsuas nyob rau hnub no muaj 35 tus neeg kis mob tshiab ntawd. Teb chaws Singapore nyob rau hnub no muaj 25 tus neeg tau kis mob tshiab thiab. Ces nyob rau hnub no kuj muaj ntau yam xov xwm kub ntxhov txog ntawm tus kab mob no nyob rau peb teb chaws Nyab Laj thiab nyob rau thoob qab ntuj no thiab. Ces cov no yog cov xov xwm uas tseem ceeb xwb, ho tseem tshuav ntau ntau yam xov xwm uas tshuav ntau ntau lub teb chaws muaj kev kub ntxhov, muaj kev phom sij, tseem tshuav ntau ntau qhov xov xwm hais txog cov kab mob no thiab. Tab sis ntawm no ces kuv muab txog cov xov xwm uas tseem ceeb xwb. Qhov tseem ceeb tshaj plaws txog ntawm cov xov xwm cov kab mob nyob rau teb chaws Nyab Laj no, tom qab ntawd ces ib txhia kab mob nyob rau cov teb chaws uas phom sij thiab teb chaws uas cuam tshuam. Ces cov xov xwm hnub no kuj muaj me ntsis li no xwb, nws kuj muaj ntau ntau tab sis kuv tsis khoom mus tshawb fawb thiab ces kuv muab cov teb chaws uas tseem ceeb coj los tham rau ntawm no xwb. Muaj dab tsi tag kis kuv mam li tshawb fawb mam tso ntxiv thiab. Tseem ceeb tshaj plaws nej cov kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj no nej yuav tsum soj ntsuam txhua hnub, kuv yuav tso ib hnub ib ob zaj tej hais txog cov kab mob no. Tam sim zaum no cov kab mob no phom sij kawg nkaus li lawm. Nej yuav mus tab laj mus kiab khw yuav tsum ntoo phuam khiab qhov ncauj qhov ntswg, yuav tsum đeo khẩu trang rau. Nej tsis ntoo phuam khiab qhov ncauj qhov ntswg, thib ib yuav muaj txoj kev phom sij txog nej, thib ob nej yuav raug nom tswv nplua nyiaj. Zaum no yeej muaj txoj cai tawm tshiab tuaj lawm, leej twg mus tab laj mus kiab khw tsis ntoo phuam khiab qhov ncauj qhov ntswg yuav raug nplua nyiaj, yuav raug ua hauj lwm, mas qhov no yuav yog ib qho tsam nej raug tus kab mob ntawd thiab nej ho tseem raug nplua rau ua hauj lwm thiab. Nej lub xov tooj yuav tsum cài lub phần mềm lossis lub ứng dụng uas Bluezone, nyob rau yav dhau los kuv twb qhia nej cài lawm. Muaj tej hnub khoom kuv mam rov qab qhia dua thiab, nej txhia nej tsis tau paub. Nej lub xov tooj yuav tsum muaj lub uas phần mềm Bluezone qhov nej mus ntsib tus neeg twg muaj kab mob ces nej thiaj paub. Lossis nej tsev neeg muaj ib tug neeg twg mus ntsib mus ze rau cov neeg muaj kab mob ces nej lub xov tooj yuav qhia rau nej. Tam sim no tsis tau muaj tshuaj yuav los kho zoo zoo, tsis tau muaj tshuaj yuav los tiv thaiv zoo zoo, tsuas yog nej lub xov tooj yuav pov hwm tau nej xwb. Nej lub xov tooj yuav qhia rau nej hais tias nej mus ze tus neeg muaj kab mob, nej mus ntsib tus neeg muaj kab mob, ces thaum ntawd nej yuav kav tsij mus kho sai sai lossis kav tsij mus soj ntsuam sai sai, ces kho thaum ntxov lossis mus soj ntsuam thaum ntxov thiaj li yog qhov zoo. Vim cov kab mob no nej mus kho thaum lig lossis thaum paub tau lig lawm nej yuav kho nyuaj heev. Nco ntsoov nej yuav cài lub ứng dụng Bluezone, Bluezone nyob rau nej lub xov tooj. Nej mus hauv CH Play nej sau ua Bluezone. Nej yog nej tsis paub cài, muaj tej hnub khoom kuv mam qhia nej dua. Yav dhau los kuv twb tau muaj ib zaj qhia txog lub ntawd lawm. Lub ntawd yog ib lub zoo heev uas thông qua lub Bluetooth, lub Bluetooth nej yuav tsum qhib nej lub Bluetooth hauv xov tooj txhua hnub txhua hmo, tsis txhob tua kiag hlo li. Yog no nom tswv yeej tshaj tawm kom txhua leej txhua tus yuav tsum qhib Bluetooth ntawm nej xov tooj tag no tsis pub tua. Ces lub Bluetooth ntawd yuav qhia rau nej thiab nej mus ntsib tus neeg muaj kab mob los tsis muaj. Nyob li nej mus tab laj mus kiab khw, ces tag nrho cov uas neeg ntawd puav leej qhib lub Bluetooth tag nrho lawm, ces tus twg muaj kab mob los nej lub xov tooj yeej paub lawm hais tias yog tus twg, lub npe uas xov tooj hu li cas, tus xov tooj hu li cas ces lawv yeej qhia tuaj rau nej xov tooj. Lossis nej lub xov tooj no yuav qhia mus rau nom rau tswv uas muaj ib co neeg los saib nyob rau ntawm lub Bluezone no, ces lawv yuav qhia tuaj ces yuav paub hais tias tus neeg twg raug mob, tus neeg twg muaj kev kis mob lossis tej qhov. Ua li ces xov xwm hnub no kuj los xaus li no xwb, peb sawv daws mam sib ntsib nyob rau zaj tom qab dua thiab. Nej yuav tsum soj ntsuam txhua hnub txhua hmo, kuv tso tawm nej thiaj li pom thiab. Leej twg xav mloog xav soj ntsuam sawv daws kuv cov xov xwm, nej pab nias lub pob liab liab txhawb nqa nyob rau sab hauv lossis lub pob đăng ký lossis lub pob uas sub nyob rau sab hauv, pob subscribe nyob rau sab hauv, ces thaum twg kuv tso zaj tshiab nej thiaj pom thiab. Nej nias lub liab liab tag ces nias rau lub tswb ces nias rau zaj puag saum kawg, thaum twg kuv tso nej lub xov tooj thiaj li qhia rau nej. Thaum twg nej hnov quaj ib zaj thiab ces yog kuv tso xov xwm tshiab ces nej thiaj tau pom thiab. Peb sawv daws mam sib ntsib dua.